Bryn Ballett Akademían er listdansskóli Reykjanesbæjar og þetta er fyrsti listdansskólinn sem hefur verið hérna. Við bjóðum upp á alls konar dansstíla í námsframboði hjá okkur. Það er klassísku ballett, nútíma listdans, við erum með jazzballett, dansspuna, danssmíði, salsa, break, danskoreografía, táskúvinna, þjóðdansar frá ýmsum löndum, Rússlandi og Ungverjalandi. Það eru yfir 200 nemendur í skólanum. Við byrjuðum í september 2008 í Íþróttahúsinu Ásbrú en erum núna í fyrirverandi skotfærageymslu varnarliðsins. Það eru nemendur á aldrinum 30 ára og upp í 50 í skólanum. Svona á næstunni þá það eru tvær sýningar á ári, það er vorsýning, stór vorsýning í Andrúsleikhúsinu sem er 500 manna leikhús, alveg dásamlegu staði núna, búið að flikka hann aðeins til og svo eru jólasýningar líka og dansbikar sem er danskeppni á skólanum og varum við núna fyrsta danskeppnin og tókst alveg bara með fríði. Ég er búin að vera menntaf í 15 ári í útlöndum, Englandi, Japan og Ameríku, þannig að það er voðalega gaman að koma í heimabæinn sinn og vera með svona eitthvað nýtt. Sem sagt, Bryn Ballett Akademían, dansandi nýsköpun í Reykjanesbæ.